Бюджет калӑпӑшӗ палӑртнӑ шая ҫитеймен пулсан та лару-тӑру аптӑрамасть. Тӑвай районӗ социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн ҫур ҫулхи кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетсе тӗллевӗсене ҫирӗплетрӗ. Тӗплӗнрех Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Районти тӗп шкул пӗлӳ кунне тахҫанах хатӗр. Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кунта 627 ача ӑс пухнӑ пулсан, авӑн уйӑхӗнче 635-ӗн парта хушшине лармалла. Ачасене кӗтсе илме кунта тӗплӗн хатӗрленнине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та асӑрхарӗ. Шкул картишӗ тирпейлӗ, йӗри-тавра куҫа савӑнтаракан тӗрлӗ тӗслӗ чечек ешерет. Вӗренӳ класӗсене мӗн кирлипе йӑлтах тивӗҫтернӗ. Унсӑр пуҫне кӑҫал кунта сенсор пӳлӗмне уҫнӑ. 13 ҫул каялла хута янӑ шкул икӗ хутчен ҫӗршыври чи лайӑх вӗренӳ учрежденийӗсен йышне кӗнӗ. Кӗҫех кунта пӗрремӗш класа кӑна 70 ача килет. 25-мӗш июльте пирӗн комисси шкула тӗрӗслесе карӗ. Питӗ аван тесе ырларӗҫ. Коллектив ырми-канми тӑрӑшрӗ. Ачасемпе пӗрле, ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле, пӗтӗм ӗҫлекенсемпе, вӗрентекенсемпе пӗрле шкула ялан ҫавӑн пек илемлӗ те таса тытса тӑрасассишӗн питӗ тӑрӑшатпӑр. Кӗтетпӗр, ачасене юрататпӑр, ачасемшӗн тунсӑхлатпӑр. Шкултах йӗркеленӗ анлӑ калаҫура социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн кӑтартӑвӗсене тишкерчӗҫ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Ванерке тӑвайсен ҫитӗнӗвӗсемпе тата ялсенчи лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Ку тӑрӑхра халӗ выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе ҫыхӑннӑ пилӗк инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗрет. Ҫак тӗллевпе патшалӑх 108 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавна май хушма 22 ӗҫ вырӑнӗ йӗркелемелле. Тӑвай тӑрӑхӗнче усӑсӑр выртакан ҫӗр лаптӑкӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе те тухӑҫлӑрах ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Ҫакӑ ял хуҫалӑхне аталанма пулӑшать. Иртнӗ ҫур ҫулта кӑна районта мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ 7 ытла процент ӳснӗ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан виҫҫӗ тулли те 4% нумайрах сӗт сума пуҫланӑ. Районта кӑҫал 12 муниципаллӑ программӑпа палӑртнӑ ӗҫсене тумашкӑн тӗрлӗ хыснаран 285 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне Тӑвайпа Киччӗ ялӗсене ҫыхӑнтаракан тата Элпуҫри икӗ урамри ҫула юсаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Аниш ҫула Енӗш Нӑрвашпа тата Октябрь ялӗсемпе ҫыхӑнтаракан асфальта ҫӗнетмелле. Ку ӗҫсене тума 58 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Районта вӑтам ӗҫ укҫи ӳснине те палӑртмалла. Ҫын ӗҫлесе ӗҫ укҫи илесшӗн яланах. Процентне илетпӗр пулсассӑн, 16%. Пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн ытларах хутшӑннӑ ҫынсем, кам экономикӑра ӗҫлет, кам бюджет сферинче ӗҫлет, пуриннен те ун чухлӗ мар, а хӑш-пӗр отрасльсемпе илсессӗн, чӑнахах та ӗҫ укҫи ӳснӗ. Влаҫпа халӑх пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлени хӑйӗн ҫимӗҫне паратех. Район патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе туллин усӑ курса аталану ҫулӗпе утнине палӑртрӗ республика ертӳҫи. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.